Datuak. Takuik dia. Allah. Mina, Mina, Mina. Allah. Alah, kayak apa? Jangan ditahan. Keluar taruih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi saudara ambo yang manonton di siaran langsung TikTok, kok ado kato-kato kami nan salah di dalam adekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Dan kami butuhkan doa-doa untuak dunsanak nan datang kamari. Mudah-mudahan apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Minum tadi kau makan, ya. Jadi ada aktivitas tiap hari tu lah. Kalau masa makan tu dah lain kan, nak punya lain. Duduk aja lah, Mak. Deh. Oh. Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Lah, Mak. Ulang baliak, Mak. Baco bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, inilah hamba-Mu yang sudah penyakit datang, Allah. La ilaha illallah. Bukan boleh, Pak. Allah. Allah. Boleh badan, Mak. La ilaha illallah. Jadi, awak, Mak, buka sadang-sadang, eh. Allah. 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 Buka. Allah. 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 Kok badarah ni, beko kadiannyo mah, Tuak. Kamu, Dek, mano, Tuak? Allah. Allah. Jangan ditahan. Kaluan taruih. Kaluan taruih. Jan ditahan-tahan. Allah. Apak ko susah makan. Iyo. Angok sasak, kubua payah, raso-raso ado manyangkuik, yo. Iyo. Payah nunggu. Allah. Buka muluik. Ayo, nak. Buka. Iyo. Bawa ka sampiang sih, takuik ni. Hah? Takuik lah tu. Mama jadi nak. Bana, marilah, Sayang. Mari, mari, mari. Ndak baa doh, ya. Kau trauma je dia. Buka mata. Allah. Allah. Ketenangan diri, Mas. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lama ni, Mak Datuak. Baa rasonyo elok, Mak Datuak? Baa rasonyo? Tarik napas, ma lega pado tadi? Jauah bedanyo. Alhamdulillah. Tadi ditarik napas susah. Agak manahan. Kini lapeh rasonyo. Alhamdulillah. Mudo dak namuah doh, Mak. Mudo. Mudo. Iyo, mudo baliak. Kandak lo, kandak mudo. Ndak ado kandak.